Telespetadores, demonstrasaun ne'e hala'o iha Parlamentu Nasionál, hamutuk ho estudante UNPAZ, UNDIL, UNTL no juventude, inklui magnífiku reitór husi UNPAZ ninian. Estudante sira haklalak maka'as hodi halo demonstrasaun kontra Parlamentu Nasionál, ne'ebé sosa karreta no laptop ba membru Parlamentu Nasionál. Estudante sira haklalak hananu ho múzika Ami Isin, Ami Klamar. Estudante sira hananu haklalak iha Parlamentu Nasionál oin ho múzika Moe Iha Ne'ebé. Demonstrasaun ne'e akompaña mós husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Tuirmai ita bá akompaña liafuan balu husi estudante UNDIL. Rezultadu sira rasik an. Povu terus. Povu terus, sira hatán sira terus. Povu halerik, sira hatán sira halerik. La iha deputadu ida fulan tanggal loron 1 kada mês, labele mak ko'alia kona-ba ha'u simu sala sala. Mas ko'alia povu ida terus, sira mós terus. Ida-ne'e maka problema. Tanba ne'e maka ita mai. Tanba ne'e maka ita mai iha ne'e. Atu haree problema sira ne'ebé maka daudaun iha debate Orsamentu Jerál Estadu 2023 nian. Iha aspetu lubuk daudaun ita koloka. Ita la deskonkorda lei númeru 1 2006. Ita la deskonkorda totál mós hola karreta Prado no laptop. Ida-ne'e traisaun ba povu ida-ne'e. Tanba ne'e kamarada sira, ita luta sei naruk. Viva! Viva! Viva!